Sadhu. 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 Ami phul dinei di sroddha jane beye onusthanot bekkune sadhubad duo. Sadhu, sadhu, sadhu. Kenai, kenai, tumi to buli no paro. Aujur suni elokkun. Ami ikku je gitto sunibo, se gitto rujiye sroddheyo Motri Sen Bhante dagi, gitto gei sunebak dangu Ajit Dewan, dangubi Ananya Changma dagi. Music-ot ejal di dangu Rinku Changma dagi. Ingreji nuo bojor, Happy New Year, protti bojor firi eje. Ingreji nuo bojor, Happy New Year, protti bojor firi eje. Progga sadhona ei dinnore udir gori. Rangamatte Rajbono Biharo 84,000 dhormo skondo nange. 84,000 batti jalana jai sukul gore. 84,000 batti jalana jai sukul gore. Ingreji nuo bojor, Happy New Year, protti bojor firi eje. Bono Bhantettun thobona gori, botta peyon tara, jedok pilon progga sadhona, thigi thak. Ei haman gori je paron para. Bono Bhantettun thobona gori, botta Ei haman guri je paron para. Bono Bhante jekke baji elo protti Mongolbare. Belle ole desona suni dagi sroddha guri egeme. Edak tara Bhante idu dano doro padok guri. Bhante tarar dele desona dido huba guri. Ingreji nuo bojor, Happy New Year. Protti bojor firi eje. Siyoktot sekke Bono Bhante loge Moitri Sen Bhante dagiyo theda. Wheelchair-an doi hall room-ot Bono Bhantire tara loi bereda. Hall room-ot gele ejo sini sini dudu de. Pujjo Bono Bhantire ejo debonge san lage. Pujjo Bono Bhantire ejo debonge san lage. Begore hodo gyan buddhi koushol loi theyo, boron humodok gori. Mar hoda loi ulom oito no ba, hoi dongor tomare dole gori. Begore hodo gyan buddhi koushol loi theyo, boron humodok gori. Mar hoda loi ulom oito no ba, hoi dongor tomare dole gori. Bhante idu tara tobona gotta, oi oi Bhante guri. Gyan doi thei pari jen maro hodai, toledi no puri. Accha, accha, hoinei Bhante, begore ashirbad dido. Huji onei bege gorot jeda. Sekke tarayo Ingreji nuo bojor, Happy New Year. Protti bojor firi eje Ingreji nuo bojor, Happy New Year. Protti bojor firi eje. Progga sadhona idinnore udik gori. Rangamatti Rajbono Biharo 84,000 dhormo skondo nange. 84,000 batti jalana jai jukkol gore. 84,000 batti jalana jai jukkol gore. Ingreji nuo bojor, Happy New Year. Protti bojor firi eje, protti bojor firi eje, protti bojor firi eje. Ontorai upodrobottun mukto. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Appamādo satimanto purisadullabho, buddhaputto bhagavanti ariyapuggalo. Gahana āraye vihāre dvādasa vassāni, dhutaṅkasīlo vimala digo ekasāri. Asesa dukkhaṇamuni buddhañāṇalābhī, taṃ ratanakamalapaṇe sirasā namāmi. Dutiyampi appamādo satimanto purisadullabho, buddhaputto bhagavanti ariyapuggalo. Gahana āraye vihāre dvādasa vassāni, dhutaṅkasīlo vimala digo ekasāri. Asesa dukkhaṇamuni buddhañāṇalābhī, taṃ ratanakamalapaṇe sirasā namāmi. Tatiyampi appamādo satimanto purisadullabho, buddhaputto bhagavanti ariyapuggalo. Gahana āraye vihāre dvādasa vassāni, dhutaṅkasīlo vimala digo ekasāri. Asesa dukkhaṇamuni buddhañāṇalābhī, taṃ ratanakamalapaṇe sirasā namāmi. Sabba aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho, dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. Ikkunu ami bigoto bojore ja kichu bhul bhranti ogyan jodito oporad oye, pujoniyo bhikkhu songhottun ami khoma prarthona guribo. Ebong ei bojor jate suge santiye sujon mane ei somosto apod bipodottun rog bipodottun mukto oinei soli pari para ashirbad prarthona guribo. Bhante saṅgho, tiyodhanesu kāyena vācāya manasā pesu pamādena kataṃ bhante sabbadosaṃ khamantu me. Tesu katañjali kammassānubhāvena sabbadā ajjhāyajjhā bhayadharūpa sammābuddhā 32 kammākaraṇā pañcavīsati devakā. Asa iti sabbete vinassantu asesato. Icchitaṃ patthitaṃ sabbe khippaneva samijjhantu. Dīghāyu hotu me āyu. Sīlaṃ laddhā nibbānaṃ pāpamissā. Sādhu, sādhu, sādhu. Icchitaṃ patthitaṃ tuyhaṃ khippameva samijjhatu. Pūrentu cittasaṅkappo cando paṇṇaraso yathā. Icchitaṃ patthitaṃ tuyhaṃ sabbameva samijjhatu. Pūrentu cittasaṅkappo maṇi jotiraso yathāti. Sadā sukhena sabbadhanamodena rakkhantu Buddho santikara tuvaṃ. Te hitaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbaroga vinimutto sabbasantāpavajjito. Sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino. Āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ, āyu ārogya sampatti, sagga sampatti eva ca, yattha nibbāna sampatti, iminā te samijjhātu ti. Sādhu, sādhu, sādhu. Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detu me bhante. Saṅgho saṃsārabaddha dukkhato muccitvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ saccīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detu me bhante. Tatiyampi bhante saṅgho saṃsārabaddha sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detu me bhante. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇaṃ gahaṇaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetha. Iyen Buddhottun Bhagabantun prarthona guriba. Mui suru guri dongor, jug golo, ek, dui, tin. Bhavatu sabba mangalam rakkhantu sabba sada sotthi bhavantu no. Bhavatu sabba mangalam rakkhantu sabba devata. Sabba sanghanubhavena sada sotthi bhavantu no. Sadhu, sadhu. Sunu. Dīghāyuko nāyako cittā hotu. Parittaṃ, parittaṃ, bhūtamaṅgalaṃ vināsāya, sabbabhaya vināsāya, sabbaroga vināsāya, sabba antarāya vināsāya, sabba upaddava vināsāya, sabba dunnimitta vināsāya, bhave dīghāyu dāyako cittā hotu. Parittaṃ, parittaṃ, bhūtamaṅgalaṃ. Bongi nejebatte Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songho ami paccho sutro pat guri dibong, jehetu aro suru sila dan batte age. Ade bekkunor ecche je sutro sunonar punyor probhabe hono ontorai, upodrob, durnimitto, papogroho ebong omongol bekkani binaj ok. Ei punyor darai bekkunor uttor uttor sribriddhi ok, inokki mongol kamona gurinei ami sutro pat guri dibong. Sutrogun sej ole je punyo lab obo, sei punyore tumi sadhubad dinei onumodon guri loba. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Parittaṃ dhammassavanakālo ayaṃ bhadantāti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ. Ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā sabrahmano, yaṃ tumhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ. Sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. juju gojangor. Se poredi mui juju gojangor ei jugor Bhogoban Srabok Buddho Bonobhantere. Se poredi mui juju gorongor abasik pradhan totha songho pradhan Pragyananda Bhante dagire. Se poredi mui juju gojangor ei punyo holabot tubiye bhikkhu songhore. Hayottun durottun ecche ei punyo holabot guro guri, buro buri bekkunore 26 salor nuo bojorot bekkunore juju patturu turu namaskar ebong shubhechcha sikobaiya. Mui ekkene bishesh prarthona pat gorim, mone hole tumi mo somare tumiyo hoi pariba. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Parinirbapito mohan arjo purush Srabok Buddho Srimad Sadhanananda Mahasthobir Bonobhanteke sosroddho bondona. Parinirbapito mohan arjo purush Srabok Buddho Srimad Sadhanananda Mahasthobir Bonobhanteke sosroddho bondona. Parinirbapito mohan arjo purush Srabok Buddho Srimad Sadhanananda Mahasthobir Bonobhanteke sosroddho bondona. Monche uposthit shil somadhi proggyay bimondito porom pujoniyo Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songhoke sosroddho bondona gyapon korchi. Monche uposthit shil somadhi proggyay bimondito porom pujoniyo Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songhoke sosroddho bondona gyapon korchi. Monche uposthit shil somadhi proggyay bimondito porom pujoniyo Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songhoke sosroddho bondona gyapon korchi. 1 January 2026 Khristabdo, 17 Poush, 1432 Bongabdo, 2569 Buddhabdo, roj Brihospotibár, Ingreji Shubho Noboborsho dine Rajbon Bihare Buddher 84,000 dhormoskondher sorone 24tomo 84,000 prodip dan o projjolon, Buddho murti dan, osto poriskar dan, songho dan, kolpotoru dan, biswo shanti pagoda nirmane shraddha dan o nanabidho dananusthane Progga Sadhana Prokashonir uddoge ayojito punyonusthane Tothagoto Orohot Sommok Sombuddho Porinirbapito Arjo Purush Srimad Sadhanananda Mahasthobir Bonobhante o Onuttor Punyokhetro Pujoniyo Bhikkhu Songher somipe Progga Sadhana Prokashonir sodosso sodossogon o onusthane somobeto sokol punyarthigoner bishesh prarthona. Onuttor Punyokhetro porom pujoniyo Bhante Songho, bohujoner sukher jonno, bohujoner hiter jonno, bohu loker proti onukompapurbok debo manobgoner orthohito sukher jonno amader chari arjo sotto gyane poripurnota labher jonno sodhormer sason uttorottor sribriddhi o sthithir jonno swiyo dhormo rokkharthe dharmik sojati rajar sason protistha o sthitikolpe dhormochokro rokkharthe agga chokro labh o sthithir jonno ebong amaderke gyan dan, dhormo dan o obhoy dan koroto amader jahate dhormochokkhu, dhormo gyan, dhormo bodh udoy o sthiti hoy ebong amader sokol bishoye odhikar, malikana, khomota labh soho sob shilper odhikari hoi ebong otro elakay jothashomoye bari borshito hoye dhon dhanyo poripurno hok, sara biswer rokkakari debogon amader sohay hon. পূজনীয় ভন্তে সংঘ সকাশে শ্রদ্ধা ও ভক্তি চিত্তে বিনীত প্রার্থনা করছি। অনুত্তর পুণ্যক্ষেত্র পরম পূজনীয় ভন্তে সংঘ অত্র এলাকা হতে সকল প্রকার অন্যায়, অত্যাচার, অবিচার, দুঃশাসন, সন্ত্রাস, ষড়যন্ত্র, দলে দলে সংঘাত, জাতিগত সংঘাত, ধর্মীয় আক্রোশ সহ সকল প্রকার দুঃখ, ভয়, রোগ, অন্তরায়, অমঙ্গল, উপদ্রব চিরতরে বিনাশের জন্য পক্ষান্তরে পরস্পর মৈত্রীভাব, দয়া, ক্ষমা, সহনশীলতা প্রতিষ্ঠা হয়ে আমাদের সর্বাঙ্গীন উন্নতি, শ্রীবৃদ্ধি ও স্থিতির জন্য এবং আমরা 2026 খ্রিস্টাব্দে যাহাতে সুস্থ শরীরে, নিরোগে, নিরাপদে, নিরুপদ্রবে, সুখে শান্তিতে থাকতে পারি। আর অদ্য অর্জিত পুণ্যের প্রভাবে অন্তিমে তৃষ্ণাক্ষয় প্রাপ্ত হয়ে পরম সুখ নির্বাণ লাভের হেতু হোক। তথাগত ভগবান বুদ্ধ, পরিনির্বাপিত পূজ্য বনভন্তে এবং অনুত্তর পুণ্যক্ষেত্র পূজনীয় ভিক্ষু সংঘের নিকট প্রার্থনা করছি। অনুত্তর পুণ্যক্ষেত্র পরম পূজনীয় ভন্তে সংঘ, অদ্যকৃত কুশল পুণ্য কর্ম পরিহানি না হয়ে আমাদের সহায় ও পরিপূর্ণ হোক। শুভ নববর্ষ দিনে আমাদের এই প্রার্থনাগুলো অনুকম্পাপূর্বক অনুমোদন করুন। অদ্যকৃত সুকুশল পুণ্যকর্ম পরিহানি না হয়ে আমাদের সহায় ও পরিপূর্ণ হোক। শুভ নববর্ষ দিনে আমাদের এই প্রার্থনাগুলো অনুকম্পাপূর্বক অনুমোদন করুন। অদ্যকৃত কুশল পুণ্যকর্ম পরিহানি না হয়ে আমাদের সহায় ও পরিপূর্ণ হোক। শুভ নববর্ষ দিনে আমাদের এই প্রার্থনাগুলো অনুকম্পাপূর্বক অনুমোদন করুন। 31 লোকভূমি সহ 10 সহস্র চক্রবালের সকল প্রাণী সুখী হোক, সকল প্রাণী দুঃখ হতে মুক্ত হোক। সাধু, সাধু, সাধু। শ্রদ্ধাবনত প্রজ্ঞা সাধনা প্রকাশনী সদস্য সদস্যবৃন্দ ও অনুষ্ঠানে সমবেত সকল পুণ্যার্থীগণ, তারিখ 1 জানুয়ারি 2026 খ্রিস্টাব্দ, 17ই পৌষ 1432 বুদ্ধাব্দ, 25 বঙ্গাব্দ, 2569 বুদ্ধাব্দ, রোজ বৃহস্পতিবার, স্থান 84,000 প্রদীপ দান মঞ্চ, স্বর্গগড় সংলগ্ন মাঠ, রাজবন বিহার, রাঙ্গামাটি। ধন্যবাদ। শ্রীমৎ প্রজ্ঞালঙ্কার মহাস্থবির ভন্তেরে te prarthona goja bekkune sadhubad do. Sadhu, sadhu, sadhu. Ecche ami ei 84,000 upolokke je monchobo Amar secretary mohodoy more hoyekkan hoda hobar sujog guri denai. Jai hok, Bono Biharot ele to Bono Bihar somporke hissu hoda hoi hua pore. Tar agedi mui Mohakarunik Bhogoban Buddhore tin bolla noto sire bondona janangor. Ditiyoto mui amar mohan arjo purush, amar kolyan mitro, na, Orhot Bonobhantere mui juju janangor. Tarpore iyot uposthit amar songho prodhan, amar Proggalongkar Bhante mohodoyore bondona janangor, ebong uposthit mohan songhore mui tin bolla bondona janangor. Te hoda hotte Bono Bihar te hoile hoile Bonobhante hoda je hua pore na hole no oi. Karon hitte hi, ei je Bonobhante ebong Bono Bihar ibe ekko sompriktota. Bonobhante no hole Bono Bihar no olo, iyan besi besi sotto hoda siyan. Ei bihar je ei porjaye ette tile tile ami ham gojje, siyan tumi hobor no pele bhante dagi hobor pan. Iyot hi obosta elo, ei bihar iyan ikkunu hi obosta oye. Jai hok, iyano ekkan amar proti gobhir ekkan onubhuti age, bhanter proti ekkan shraddha age. Te idaning bibhinno bhabe bibhinno hoda uder, bibhinno hoda oi. Te mui hombe sedokkani noi. Bhante hotte Buddho bile hoye, orthat gyan no ole mane ogyani no oiyo, ogyanottun bibhinno pap eje. Te bhante hoide sunye de, hiye di lukke pokka noi, gyan di lukke pokka o. Te Greece-or mohan darsonik Socrates-o hoide, "Everybody have to acquire knowledge. Without knowledge, man can do evil." Orthat, gyan orjon no gorle manuccho te pabo kormo ani goribo. Je ekdin hoda siyen. Te ikkunu bibhinno bhabe hintu je hoda, hoda batta bibhinno iye thai. Ta mui jiyan hongor, mui siyan, jiyan hodung sangor. Ei je amar ekkan gobhir onubhuti roi jiyegoi, lokkho lokkho manujor Bono Bhanter proti, Bono Biharor proti, iyan do ar musi jebar noi. Hoto hosto gurinei manuj bohut dur durantottun. Ami sekke dekke de, sara bojor hosto gurinei jum goron, jumot 24 jon, besi bhag tenga joma, tenga jominei jominei, summo bidire jominei, idu ene se iyan kothin sibor dan. Ei je ekko din hoto shraddha guri bhante idu ejon. Ei je manuchunor ei je gobhir shraddha, ikkunu sekke ikku hi or bepar. Bhante porinirbanit onar sathe sathe ki siyeni bhuli jeyegoi ami? Siyeni somporke hono kritoggota amar nei. Ei je bhante ham iyeni bhuli. Te bhante jodi ami bicchej guri dei, bhante hodani hitte ami duri no paribo. Te mui ekko, mui ei je muro gora tholuge, 14 gora norokottun guri ela holleyo mui bhanter pododi adim mui. Bhante jiyan hoda hoye siyan mui bicchej guri. Bhanter pododi ami adibo, bhantere bicchej guribo, bhanter loge jebo. Bhante sini bicchej gurinei ami bhante iye di. Te ekkan hoda, bhante aro hoda sunjong mui. Otirikto boi porleyo manuj ogyani on. Otirikto ba ei guru, o guru idu te mane dole guri siyo thik noi. Hon gurubo thik siyan hobor no pai. Thik todrup ei je Doctor Ambedkar-or hoda to tumi jano, je naki Bharotor Songbidhan rochona gocche. Ebong te New Buddhist-or moddhe tar iye dinedi 4 lokkho Buddhist oyon Hyderabad-ot siyan. Te tar ekko boi agede Buddha and His Teachings, se boibo. Siyot te Buddhor ei je noiskromon, orthat Buddho je Buddhotto labh lai griho tyag gojje, siyan te ek duk guri bornona gojje. Ami jonom ekkan suni ejede siyan ekkan. Amar sorasori, mane sorasori to jebhabe ami suni, idu dekhe, mane iye, siyan ek duk. Te ekko huon thik, te boibo, ei boibo hodan thik, naki suni je hoda thik. Boibo hoda yo bekkani je thik obo, siyan thik noi. Te ek dagi bana boibo hoda loi thai jadon. Ei yo, ei age, sei age, umuk age, sumuk age. Ei boibo. Te boibo hoda nana bhabe nana byakkhya gora jai, howa jai. Siyeni. Goda Tripitokko sibe mane hoile di ami sibere sari. Je iya Thailand version, tomar digital version jibe 45 khondo. Tarpore Sosto Songhayanor 217 khondo, sibe Roman horofe ebong Bangla mane version age, sibe ami iye gocche. Jai hok, siyani noi, bhante hotte sob somoy ohongkar no goccho, ohongkar gori to no goccho. Siyan olode bhanter ontim desona hoi diye bhante. Boi pojjo abar hotte siyan haro no hoye olore thakko. Boi puri pare ja janiba, siyan olore thana hoye bhante, haro no hoye. Karon ikkunu siyani hobar somoy noi. Jadok hoi sadok nana proshno iye udibo. Ute bai ei hodan hi oi ni, ei hodan nana kichu hobar. Siyan. Sei karone bhante hotte boi puri pare olore thakko. Te ikkunu ekdige gyan toiballe boi puriballe hor bhante, arekdige hotte boi besi no puribo. Tole hoda ditte paribo. Ei siyan. Te hoda hotte boi je porle holo, bek boi porle abar besi mane gyan harap on, iyan oi na noi, naki iyan oi, sedokken. Te ami idaning je somosto hodani dige suni aji, jai hok, hua pore mo haro jonore bidrup guribar lai noi, haro jonore toledi lamebar lai noi, just je hodani amar je, jini ami, mui binito bhabe onurod gurim tarare, tumi iyeni ekka bondo guri dilo. Bishes gurinei tomar je blogger jara agon, Facebook-ot lega legi gotton, ei lega legi gotton, tomar ekka onurot janagor, binito onurot janagor, tumi iyen nile no gojjo. Orthat iyen gorle hottur khoti obo, tumi ekkena sinte gojjo. Ei je somaj, dhormo anor je hoto khoti gorlo, olo, siyan ami nije degi siyan, onubhob guri siyan, aro porobortite aro gobhir bhabe onubhob guribo. Te bekkune jodi ami mane porospor moitri bhab loi ami thei, porospor khoma dristite degi, te Buddho dhormo olode khoma dhormo. Te iyan ami hittey siyen loi dola doli gurinei dhormo anore porihani guribo ami. Jai hok, mui besi hoda hodung noi, hoda hole aro bohut lamba hoda eje. Somoy ele sidi, hintu sidikken lamba hoda hobar somoy nei. Aro bistarito tomare itihas hoi dibar lolo. Ei je ei matto jiyot bole tumi dhormo desona suno, ibe sedokke guri oye, iyan do soman noi, eto murot goi elo. Tar pore bor bor Buddho murti un hene bana oye, hudu bana oye. 6 ekor 42 decimal jaga ami hene inye, sini ami mui hobor pang bekkani. Siyani jehetu mui committee delung, 6 bojor somoy bhante somare roiyong, amar subhaggo oye se somoy ami gobhir bhabe bhante desona suni pacchi. Poroborti bhante ekkan norom oye, sikke ami jekke ami desona sunni, ami lokiyo desona hoite nirban desona bibhinno dhoronor onek somoy bhante age, sikke somoy no suni no pacchi, tara iyer karone. Ami jototuku ami se subhaggo oye siyan. Jai hok, mui ecche ei moncho bo sajsojja tumi degor, bibhinno sajsojja oye, ekdom mane hi hobo se sajjor, nandonik ekkan iye, tomar sundorjota tumi degor tumi. Tai iyanor pisone mul karigor bo olode sroddheyo Moitri Sen Bhante. Amar bar bar Bhante dagi amare sahajjo sohojogita goron, tara nirdesona dinei eibabe ini sajeyyon. Nohole hoyto amar siddho porjonto se ekkan Changma hoda hedang nei amar. Sidikke guri sajana oi. Mui se karone Bhante dagi kritoggota se janangor. Ar iyot jara bibhinno jone amar sodosso ebong onnanno jone iyot ortho sahajjo dinei guri tomar iya, hi nang hoi, tomar buddhi poramorso dinei di amare sohojogita diyo ebong asha gori tumi agami diyo diba, amar iyan solman thebo, karon ami iyan jotodin porjonto ami ei amar songstha boi iyan thebo, ami iyan saliye jebong goi. Pasapasi ami ibe olode tumi amar porospor, tumi iyan committee tumi kono ba porisod tumi iyan bhappo. Ami sompurno poripurok hisebe committee loi ami ham gori. Ami poripurok tarare protijogitamulok noi iyan. Ami bojore iyan ekkan ham gori, orthat ei hiyongor unnotir lai jototuku proyojon, jototuku amar khomota age, ami guri jebogoi, karon siyan ami bhante protiggaboddho. Bhante hoyede ek somoy amare, "Tumi more fele jotte ese hoda hoye." Ami se hotte, "Na bhante, ami tore fele no jei, ekka committee-tun ami obo diye nole sabiyan boje di sekkene." Aro hotte bhante, Bono Bihar jodi hono din baji jai, sa puribo tomar. Ese hoda no bhante hoye. Ami sidu sikar gojje bhante, ami hono din no jebo. Amar ei Progga Sadhana Prokashon sene, uni amar damai protiggaboddho, amar ei Bono Biharot jabotiyo jorjon tai ujok, ami se pase agi Bono Biharot ujok agi. Jai hok, tomare bekkunore ecche nuo bojoror aro baredi janine nuo bojor gom lage amar, mane hadi jok, aro agamite jate amar ei somosto jhor jhonjhat ejer ba ebo, tumi dego, tumi poristiti bujo, tumi ei je iya, tumi asha gori jar jar ekku ekkana huji age, ekkana gome dale thagi theba, jar jar iya lunle, moitri bhab lunle theba, asha goro ami sei ittun bek aro jhor jhonjhat ami siyan hadi icche bhanter ashirbade ami ei somosto iye ekkan sthitisil poribeshot jebongoi, desh ebong somajor ei kamona gurinei mor hodagan iyot thum guri dilung. Bekkunore dhonnobad. Namaskar. 9000 sutro sunila, 46000 Dharma Sangha uddesye 46000 bhante angela. Sadhu. Icche aro Poili Buddho murti dan, mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya imasmiṃ vanavihāre dānaṃ dema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya imasmiṃ vanavihāre dānaṃ dema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya imasmiṃ vanavihāre dānaṃ dema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotūti. Sādhu, sādhu. Mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Sabbalābha paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotūti. Sādhu, sādhu. Ikkunu thagata samāpatitvā uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassa padīpena iminā caturāsīti sahassa padīpena caturāsīti sahassa dhammakkhandhaṃ pūjemi, pūjemi, pūjemi. Sādhu, sādhu.